En af hverju festu hérna Tarfur nafni? Herðu, sko, þetta nú nafn sem var mikið nota eða orð sem var mikið notað í mínum vinahóp yfir svona stóra og sterka drengi eða bara svona rugldalla. Ok. Og hérna, ég notaði þetta sem gælunafni í undirtónum því ég var skrifið í undirtóna. Ok. Og svo festist þetta við mig og ég fór að nota þetta sem, í samhengi við Smári, Smári Tarfur, fór að nota hérna sem listamannsnafn, ég kom fram og plötum með Kvarsi og svona. Og hérna, og svo vildi ég bara heita þessu að því að ég ótrúlega svona mikill náttúrumaður og mér fannst mjög skemmtilegt eða mér þessi tvö nöfn passfóldi skemmtilega saman, sko. Og hérna, ég hlæ ennþá þegar ég fæ gluggapóst, sko. Ég bara, að já, ég heiti þetta núna. Þú veist, ég alveg, á, alveg rétt. Þannig að, þetta er svona engahúmur, skástrík, flip, skástrík, hérna, mikil alvara. Nú ertu búin að spila með alveg, já, hinum að þessum í gerum tíðina. Og hérna, Kvarasí og þú ert búin að spila til dæmis sem þú sagði mér aðeins án og þú spilaðir inn á, hvað, 2-3 lög með, hérna, Let's on Highway? Já, það var í fyrsta sinn sem ég spilaði slide guitar, það var á Let's on Highway, sem þetta síðustu blötu þeirra. En svo svona það nýjasta sem ég hef gert fyrir utan þetta, ég gengi til lýsum við hljómsdina Ilju. Einmitt sem, það eru voru hennu daginn í okkur. Já, og það finnst mér ótrúlega spennandi að því að hérna, það eru tvær ótrúlega hæfileikaríkar manneskjur sem og mjög góðar manneskjur líka. Og hérna, en svona það síðasta sem ég gerði á undan þessu, það var að ég spilaði einu lag sem sagt, með MC Gauta. Það sem Gnúsi Jones var pródusser eða upptökustjóri og þar sem spilaði ég öll hljófærin. Hérna, Gnúsi fekk mig til að spila trommur og svo fekk mig til að spila gítar og bassa. Ertu að spila það mörg hljófæri? Þú veist, ertu að gera það vanlega? Sko, ég er upprunalega trommari. Ég byrjaði að spila trommur því ég var 8 ára á Patreksfirði og ég veit að hérna, íbúar á götunni Mýrar, það sem ég bjó. Ég veit ekki, ég heldur sér mjög fegin að ég hafi flutt svo að því að ég er mjög duglegur að berja húðurnar, sko. En gítarinn kemur ekki svona fyrir neina alvöru einhvern veginn fyrir en kannski 97-98, bara því ég er rétt rúmlega tvítur, sko. Þá fyrir svona að taka hann alveg traustum tökum og er bara með trombunnar svona sem alveg gett hobby einstaka sinnum, sko. En ertu eitthvað lærður sérst á svo hljófærið eða er þetta bara allt svona sjálfpekaðu? Ég var í tónlistarskólanum fyrir vestan og sín tíma á trommurinn, ég hef aldrei lært á gítar, sko, ég er alveg sjálflærður á gítar. Ok, en svo eins og með hérna þegar þú varst að spila í Kvarasí og svona, þá varst náttúrulega ekki að svona slide gítar, hvað hérna kom, þú veist á hverju fórst að peka þetta upp? Það er henni mjög einföld ástæða fyrir því, sko, ég reyndar alltaf verið veikur mjög hugfangin af, sko, slide í sko þessum hefðbunda stíla sem menn halda á gítarnum svona og eru með svona rör, sko, eins og einu aðan segja algengt í blues tónlist og blues skotinni tónlist. En það var gaur sem heitir Kelly Joe Phelps sem að hóf ferilsinn með þessum mætti, sem þetta spila á kassagítar, venjulegan kassagítar í kjöltu stíl og syngja með og gera svona country skotið, blues skotið, þjóla skotið dót. Og ég gjörsamlega fjall fyrir þessu og mér minnir þetta sé árið 2007, þá sem þess að byrja ég að spila svona slide og mjög fljótlega fengið, sko, félagi minn sem stakk upp á að ég myndi spila brúðarmassin á slide gítar þegar hann var að gifta sig, sko. Hvernig hefði maður það? Það hefði maður það, mjög, sko. Það er alveg mjög skemmtilega, sko, hérna, en söngurinn kom svo setna, það eru kannski svona 2 ár síðan ég byrjaði að reyna að syngja og ég byrjaði á algjörum núllpunkti og ég var ógeðslega lélugur í ógeðslega langan tíma og það getur vel verið síðan þá lélugur en ég ætla hann að heyri mig svona alveg þólanlega, þú veist. En ég var líka búin að ákveða það, leið og ég var komin á svona þægilegan byrjunarpunkt, þá myndi ég fara að spila eins mikið á tónleikum og ég mögulega gæti. Og ég mitt fekk að hita upp fyrir Kelly Joe Phelps á Íslands stórn manns. Þannig að það var það stærsta sem hefur gerst í lífum mínu, sko.
En hvað hérna, allar að reyna að gefa út ykkur að plötu sem þetta er svona slætgítar, músika og er það planið það? Já, sko, í rauninu þegar ég tilbúin með eitthvað sem að gæti svona kallast heildstætt verk af plötu, það sem er svona fjölbreytt lagvælega því að það er svolítið erfitt við kassagítarinn. Ég gerði kassagítarplötu hérna með söngarunum úr Brain Police fyrir nokkrum árum síðan og þá komst ég að því að hérna, undir nafninu Hot M og þá komst ég að því að það er ekki auðvelt að gefa út 8-10 laga breiðskífu sko kassagítarplötu og láta hana hljóma mjög fjölbreytta. Það er frekar erfitt af því að þetta er bara eitt hljófari og hérna það er svolítið snúið sko. Þannig að reyndar er slætgítarinn aðeins svona hann hefur það fram yfir svona venjulegan kassagítar að það er að láta hann hljóma myndi ég segja á svona aðeins fjölbreyttari hátt. Ég langaði þá kannski ekki að stækka við og bæta við fólki í kringu þetta verkefni. Nei, ég er það ótrúlega heppin. Já, svona sem ég ætla svo sem ekki að loka alveg fyrir það en ég er ótrúlega heppin með það að ég er að spila með frábæru fólki í hljómsveitinni Ylju og hérna og þar fæ ég rosalega mikla útrás fyrir þú veist þetta hugtak sko samfélag við aðra í tónlist og hérna þannig að mig langar að halda að því að ég er brjálaður kassagítar pervert sjálfur sko og mér finnst alltaf skemmt eða oftast nær þá verð ég mjög svektur þegar kassagítar leikar að bæta við sig verð ég frekar svektur að því að mér finnst svo suttalegt að sjá gaur eða stúlku sem er einn með gítar og alveg fer hamförum og hefur ekkit annað til þess að fylsa sig að baka við sko. Það er eitthvað alveg sjúkt við það þegar það er vel gert sko. Þannig að ég fæ útrás fyrir hitt á öðrum vígstöðum sko. Þannig að ég á ekki vonað að ég bæti við það. Það er auðvitað sko eins og bransagæðarnir benda réttilega á það er söluvætna en maður getur ekki endalist hugsað um seðilinn. Það er ekki aðmálega að hafa gaman að þessu og láta tilfinningar á, sko. Jú, það er mitt skemmtilegt að þú skuli nefna hérna hugtaki tilfinningar til sögunar að ef það er eitthvað sem að ég vil skilja eftir mig sem sagt þegar fólk sér mig á tónleikum, þá er ekki að ég syngi fullkomlega eða allt heppnist vel og gítarnum, það er að ég sé að leggja mikla tilfinningu í þetta. Það er svona mitt hjartans mál þegar kemur á tónlist. Og það er þannig spilara sem ég fell fyrir, það er ekki endilega hvort sem þeir eru söngvarar eða hljófrarleikar, það er ekki endilega að þeir séu eitthvað tæknilega síðal og ótrúlega færir heldur meira að séu svona og afsaki orðbræðið séu bara massífur pungur í gangi sko. Þú veist, það er það sem ég fell fyrir. En er svona einhverjur áhrifavaldar sem að þú ert að sækja svolítið í þína músíka? Sko, ég er mjög heppin með það að ég er raunverulega alda á tónlist ég, hérna, og það kæmi örgulega flestir svona tengja mig við þungarokk sko af því að örgulega því ég lít hræðilega út og er astnalega klættur en sko ég fyrir alveg úr því að semja og spila argasta döðarokk eða þungarokk alveg yfir í það að gera mjög mjög melodíst, hugljúft sungi falsettu pervertíst pop sko og yfir í það að spila bluesadót og yfir í countrydót og allavegna þannig að áhrifa valda mínir þeir liggja á svo ótrúlega breiðu sviði í raunni sko. það væri hérna en ég meina ef ég ætta að nefna ykkur nöfn þá er náttúrulega eins og í samtíð við slætgítarinn þá er náttúrulega Kelly Joe Phelps og svo ótrúlega margir gítarleikar sem ég hef orðið undir áhrifum í gegnum tíðina, svona görur eins og alltaf Young Bræðnir í ACDC og Stevie Ray Vaughan og Robert Johnson og hérna og fullta görum á Íslandi sem að ég dáði og dyrka sem gítarleikara, það er alveg fáránlega mikið af geðbiluðum íslenskum gítarleikurum sko, þannig að þetta hefur maður aðgangað hérna allt árið kring. En fyrst eru að hafa breyst sem gítarleikari núna á öllum þessum ára sem voru búin að vera að spila, til dæmis frá því að voru að spila rock með Jenna eða einhverju? Já, ég held að það sé engin spurning og sko og ég á það, þetta er mjög súrt að segja frá því, ég á
því að þakka að ég lendi hérna, lendi í, það hljómar alltaf svo illa, ég varð fyrir frekar miklum handameðslum minna fyrir einhverjum árum síðan, þar sem ég spilaði ekki gítar í eitt ár og fram að því var ég svona búin að vera mest megnis rammaskítarleikari og það sem gerðist að ég vann mig tilbaka í róldum á kassagítarnum og var svo alveg óendanlega bara hugfangin af kassagítar. Þannig að ég breyttist ótrúlega mikið í gegnum það að kynnast kassagítarnum. Og tala ekki slidegítarnum, að því að það er náttúrulega í rauninni sko allt önnur birtingamynd af gítar. Þannig að ég gengi í gegnum all mörg stig og í rauninni, þú veist, hérna, ég vona það hætti aldrei, sko, þú veist. Þannig að sé alltaf á einhverjum nýjum slóðum, þú veist, í tónlist. En eins og með rocki og þetta, hvort veist þið skemmtilega að spila? Geturðu gert upp á milli? Sko, skemmtilega þú skulir spyrja að því við vorum mikið að tala um þetta, ég og sem sett Kjellis og Felps hérna á tónleikafrilæginu. Það er hérna, og ég var að segja hún fyrir því að ég spilað fyrir hraðan 30.000 Japani, bæði í Tokyo og Osaka, þú veist, það sem að var bara á sama sviði og Guns N' Roses var á skömmu setna. Var það sem sagt með Kvarasím? Já, með Kvarasím. En mesta upplifun sem ég hef orðið fyrir æfminni, það er að opna hjarta mitt með þessum gítar og syngja, sko. Það er miklu meiri upplifun heldur en að spila fyrir hraðan 20.000 manna, sko. Það er það, sko. En hittir auðvitað svaðalegt kikk, rosalegt kikk, sko. Mm-hmm. Og hérna, það er náttúrulega svaðalegt að sjá 30.000 manns hopp í takt við tónlistina eina, sko, syngja með. Það er auðvitað brjáluð upplifun. En hittir bara það er svona ákveðin nándi hinu. Þó séu kannski 100, 200 manns, 300 manns, 50 manns eða hvað það er sem er á kassagítið tónleikum, það er bara svo rosalega nálægð sem þú ert í rauninni ekki með þegar þú ert með massa band og 500.000 vött og getur falið á bakvið það, sko. Hvað getur fólk fundið sem sagt eitthvað efni með þér á netinu svona og fylgst með þér? Það er nú bara þetta klassíska bæði að það finna mig á Facebook, það er eitthvað minnbund þar, bæði sem sagt með mér og líka með Ilju og hérna, svo er eitthvað á YouTube og eitthvað svona og ég, þú veist, þetta er þægilegt, þú veist, þetta gerist bara svona hægt og rólega, þú veist, og ég myndi halda að platan kæmi svo í vor, þú veist, og þá myndi ég taka hann upp með alveg sama hætti og ég var að taka upp hér, það er bara kýlt á live töku, þú veist, maður er ekki að taka upp gítar fyrst og svo syngi yfir, sko, þú veist. Bara one hit wonder. Ég meina, það er svolítið svona eins og að, hérna, mæti í tróðslíkeppni í NBA með DFD sem er búin að klippa til, sko. Bara búin að klippa út trampolínið og það allt, sko. Þannig að halda þessum svona þessum lífræna feeling, sko, þessum live feeling í tónlist, sérstaklega þessari tónlist, það er mér allavega mjög mikilvægt. Ég ætla bara að þakka að kella vel fyrir komuna og gangi ég viljís. Þúsund takkir.